asmara bukan hanya suka, tapi juga duka. Bukan hanya bahagia, tapi juga nelangsa. Asmara ada karena itu bagian dari kehidupan. Tapi asmara bukan tujuan. Hidup terlalu besar kalau hanya untuk sekadar asmara. Butuh sejuta pinta untuk menemukannya. Butuh masa lama untuk menanamnya. Butuh ruang besar untuk merawatnya. Butuh taman luas untuk menumbuhkannya. Butuh gunung tinggi untuk menyimpannya. Butuh lautan untuk menjadikannya. Asmara adalah rindu. Rindu adalah pilu. Daun-daun itu dijatuhkan hujan, menari-nari lalu menutup pelataran sunyi. Aku menyapamu dalam segenap situasi, agar ujaran-ujaranmu menjelma dalam keabadian. Setetes embun yang berangan jadi telaga, sebutir debu yang berharap jadi gurun Sahara, sehelai bulu ayam yang berasa jadi sayap elang, dan sepenggal bulan sabit yang bermimpi jadi purnama. Harapan. Cinta adalah harapan. Cinta adalah asa. Cinta adalah mimpi. Namun cinta juga khayalan. Setiap detik adalah takdir. Jalani. Kalau setiap detik adalah takdir, maka kejadian besar, mencintai, menikah, lalu berpisah adalah takdir. Ketika kita menyadari bahwa setiap detik adalah takdir, maka kita akan menjadi pemaaf, lalu berterima kasih kepada luka. Semua isi bumi selalu berpasangan. Tuhan tak pernah menciptakan sesuatu dengan jumlah satu. Selalu berpasangan. Namun secara hakikat sebenarnya adalah satu. Sama saja. Ada kelahiran, ada kematian, lalu bahagia dan lara, kemudian cinta dan benci, besar dan kecil, juga baik dan buruk, serta ada banyak lagi berpasang-pasang apapun bentuknya berada di dalam maupun permukaan bumi, bisa kasat mata ataupun tidak.